Heute beginnt ein großes Abenteuer für uns alle. Îro ji bo me hemûyan serpêhatiyeke mezin dest pê dike. Emro, bo hemûman serkêşiyekî gewre dest pê dikat. Wir haben unsere Rucksäcke gestern Abend vorbereitet. Me çantayên xwe duhêvarê amade kirin. Eme kantekamman duene êware amade kird. Die Sonne geht langsam hinter den Hügeln auf. Tav hêdî li piştgiran derdikeve. Xorledwê girdekanê we bi ser xwe yê heldêt. Die Luft riecht nach frischem Regen und Blumen. Bêhna barana teze û kulîlkan ji hewayê tê. Bonê baranî taze û gullan li hewa kedêt. Wir steigen in das Auto und fahren los. Em siwarî erebeyê dibin û birê dikevin. Eme ser dikewîn bo nav otomobîl û berrê dikewîn. Die Straße führt uns durch grüne Wälder. Rê me di nav daristanên keskre dibe. Rêgakê ê me deba bo nav daristane sewzêkan. Mein Freund spielt ein schönes Lied auf der Gitarre. Hevalê min li ser gîtara xwestraneke xweş lê dide. Harrekê min lê ser gîtajeke goraniyekî xweş dihene. Wir singen alle zusammen und sind sehr glücklich. Em hemû bi hev redistrin û pîr kêfxweş in. Em ê hemûman bi pêkeve guranî dileyîn û zor xweşal lîn. Nach 2 Stunden sehen wir die schneebedeckten Gipfel. Piştî dû seetan em lûtkeyên bi berf girtî dibînin. Duay dû kaçimêr lûtke bi firda poşrawekan debînin. Das Wasser im Fluss ist kristallklar und kalt. Ava di çem devekî kristal, zelal û sare. Awî na rûbareke wek kristalron û sar de.